küla, kui ma teid siit praegu vaatan, te olete nii ilusad, te olete nii toredad, nii hästi kasvatatud, nii nagu Kadaka lapsed ikka. Kadaka külas ja Kadaka lasteaias on alati põhjust pidutseda. Kuid täna, kui me mõtleme, täna on Eesti lipu 135. aastapäev. Meie laulupidu saab 150, selleks me täna laulame ja tantsime. Rukkilill, meie rahvuslilleks 50 aastat ja Kadaka külapäevad on 15. Meil on kõiksugused juubelid, nii et selleks me täna lustime, rõõmustame ja laulame. Kutsikate rühmast on teinud 192 hobuseringi, 28 kilomeetrit ja 800 meetrit. Laura, Isabel, Janno. Laura. No nii, jooksuga. Õnne sulle. Palun. Mõmmikute rühmast on teinud 136 hobuseringi, 20 kilomeetrit ja 400 meetrit. Ago Fiks. Ago. Oi, kui hea jooks tuleb. 251 hobuseringi, 37 kilomeetrit ja 650 meetrit. Sebastian Kauts. No näete, kõik nad oskavad jooksta. Ja nüüd, kui ma selle ütlen, siis väga tugev aplaus, sest see oli selline jooks, et me käisime lausa õpetajatel kontrollimas, kas see on võimalik. 853 hobuseringi, 127 kilomeetrit ja 950 meetrit on jooksnud Ruhutirtsudest Kevin Korsets. Kevin! No näete, no. Enne lähemegi siis oma Kadaka peredega täna külla, Kadaka külla. Küla, kuhu me jõudsime, see asub mere ääres. Merele väikse valge süstaga ja õrnalt seal pilgutab laineke, Miki laulab rõõmuga. Merele kaasab ilmasusind. Ei enam piiksu siis Miki hiir. Mikile, me minema ajasid, tõid Miki rannale. Siit üle veel pääseda jälle rannale. Rõõmuga laulame. Kauges külas vanaema juures elasin kord kogu suve. Vanaema ja mu armas vanaisa, aga noorel neiul neist ei piisa. Jooksen randa, Koduküla randa, et saada pruuni
kalakeid ja manki, kuid rannas on vaid üks võrku paikav papi. Siin kauges külas teisi näinud pole veel, tühi rand ja Nõmme liivatee. Siin ei ole pangaautomaati, on vaid naati, palju naati. Pole noori, pole ühtki poodi, miski pole linna moodi. Jooksen randa, Koduküla randa, et saada pruuniks 2. juuniks. Siis on pidu, 2. küla pidu, seal on noored, teised noored. Siin kauges külas teisi näinud pole veel, tühi rand ja Nõmme liivatee. mul on selline tunne, et see naisterahvas on varem küpsetanud. pühapäeva hommik, noh. no vot.